Sali zot tou. Alor zordi, mo retrouv mwa dan enn baz kot lar regne, kot lar a loner, enn baz ki, biensir, li kre, li form bann fitir akter mizikal e kiltirel morisien. Mo retrouv mwa dan baz Abaim. E sa fer plezir, kifer, parski mo la pou enn levennman tre inportan. Bann la inn desid pou relans, apre 7 an, reedit sa album, sa liv ki apel Nom mwa Sega Tipik. Premie la ti sorti an 2014. E zordi, nou prezan pou nou viv sa levennman la avek bann la ek tou seki zot inn prepare. Res avek nou. Ena plizier rezon ki fer nou pe refer Nom mwa Sega Tipik. Premie dabor, se ki li an riptir stok. Nou ki ti panse album sega tipik, enn album net sega tipik, zis sega tipik, pa pou vande. Anfet, li inn al ase vit. Apre, ena ki nou'nn akredite a l'UNESCO. Kouma to kone, l'UNESCO ena enn konvansion ki apel Konvansion 2003, kot li dir bizin protez patrimwann imateryel. Donk, sega tipik, li lor sa lalis la. E kan nou akredite a l'UNESCO, li nou devwar fer kiksoz de zoli. Nou pa'nn anvi donk retir mem zafer, enn album, nou'nn anvi fer enn liv kareman sa fwa la. Enn liv avek bann analiz mizikal, avek enn pake linformasion, me sirtou enn liv triling, savedir li an trwa lang, kreol biensir, angle ek franse, pou permet ki li vinn plis aksesib a tou dimoun, a lemond antie. Ki zot feeling, zot, Abaim, ki la, ki milit, ki lit, ki rann sega tipik toultan a loner, kan sega tipik sa gre patrimwann imateryel? Kan sega tipik inn klase lor patrimwann, be ti enn gran, gran boner. Mo rapel, mwa, dan Abaim, nou ti pe swiv sa inskripsion la, bout par bout, toulezour, kan Leta morisien ti laba. Ek nou ti ena boukou, boukou konviksion ki li pou nome, mem si enn premie fwa li ti'nn rezete. E kan sa nominasion la inn vini, savedir ki ena enn rekonesans internasional, me savedir osi ki nou proteksion bizin double. Desid pou reedit sa liv la, zot inn ekrir li bien plis ki enn sinp edision, li enn prodwi kot kre, e zot kre nouvo proze kiltirel ek mizikal. Ki bann nouvote ankor ena lor la? Me nou ena deza enn gran sapit lor ladans, parski sega tipik, se pa zis lamizik, se pa zis linstriman, so ladans, se lamatris sa zafer la. E nou ena osi enn sapit lor tou bann linstriman. Anfet, ena preske tou lor sega tipik, nou sey fer li ase konple. Me seki interesan osi, se ki dan sak sante, ena enn analiz sa sega tipik la. Dimoun ena fwa krwar sega tipik nek bate, apre nek ololae, li pa vre. Ena tou enn resers deryer, donk ki nou'nn fer. Sak sega tipik diferan, nou'nn explik sa, nou'nn dir ki manier bat li, ek nou'nn mem tradir sega tipik la an angle ek an franse, donk dimoun ki pa pe konpran teks la, zot pou kapav konpran li. Eski zot inn kolabor ek bann artis pou fer sa version sa la? Nou'nn kolabor ek bann dimoun ki soutenir Abaim boukou, depi boukou bann ane. bann tradikter kouma Shenaz Patel, Bruno Jean-François, avek mem enn Franse ki enn inzenier, me mizisien, ki ti vinn fer enn staz isi an 2017. Li, li'nn ed nou fer lanaliz mizikal, me apre ena Fabrice Tenant de Oxo ki'nn fer enn travay fantastik o nivo mizanpaz. Ena Youssouf Moria ki'nn swiv proze la antan ki koordinater. E kisannla ena ankor, ena Pressigraph ki'nn inprim liv la, IKS ki'nn fer so CD, parski nou'nn retir li kouma enn CD osi. Si ou bizin dekrir sa liv la an enn fraz ou enn mo? Be, enn liv ki bien bizin, si ou anvi konn plis lor sega tipik. E enn mesaz pou Lil Moris? Be, mo krwar nou bizin fier, nou ena enn patrimwann imateriel. Anfin, dan Repiblik Moris, nou ena trwa, me sega tipik morisien, nou bizin fier de sa. UNESCO, zisteman, li met sa konvansion la pou dir ki fode pa nou bliye lamizik ki sorti dan pei. Fode pa ki sistem lesklavaz, kolonizasion vinn efas sa bann kiltir ki'nn kree par dimoun Moris e sak kiltir dan sak pep. Alor, nou, si nou dakor ar sa, e se pou dir bann Morisien, e aret rezet sega tipik, parski ena ankor ki pa ankor konpran so linportans. Nou dir media, pas li plis, bizin tann li lor radio, e nou dir mersi tou seki donn koudme pou promouvwar li, e tou bann artis ki promouvwar li, e ki'nn fer ki li ariv ziska nou. Bizin dir, depi pandemi, nou pa'nn zwenn depi inpe letan. Donk, li enn gran plezir pou akeyir zot, pou nou koz kiltir ek pou nou koz sega tipik. Sa sitiasion la, ki difisil pou tou dimoun, li ankor pli difisil pou bann dimoun ki servi kiltir ek servi leritaz kiltirel. Ek l'UNESCO dir nou ki nou bizin fer ankor plis zefor, sirtou pandan pandemi, e nou bizin fer plis zefor servi kiltir, parski kiltir, li enn mwayin ki pou kapav ed nou pou konbat ek pou sirviv pandemi par plizier manier. Parski servi kiltir, li bon pou lasante mantal, li bon pou lekor, pou fizik, me ankor pou pli boukou kiksoz. Me mo pa pou al long lor la, parski zordi nou la pou koz sega tipik. Parmi lasistans zordi, kouma zot pou trouve, nou'nn fer boukou zefor pou pa invit boukou dimoun. Mo ena bann manm lexekitif ki avek mwa, e nou ena osi bann zenn ki pe gagn lanplwa dan kiltir, Jason fer ravann dan ti lantrepriz. Dan ti lantrepriz la, be, mwa mem ki fer ravann, me ena mwa, avek Jem, avek enn ti garson fek vini, apel Ryan, li lor training li, li la, nou osi nou pe transmet li zafer la. Kan nou koz sega tipik, pou mwa, li enn gran zafer. Parski mo pou rakont zot enn ti zistwar inpe personel. Ziska laz 24 an, mo pa ti ankor kone ki ete sega tipik. Dan mo landrwa, dan bann lekol mo'nn pase, lor radio, lor televizion, dan media, zot pa pou krwar, zame mo pa ti'nn rankontre sega tipik. Inkrwayab. Mo ne an lane 64 e sa lepok la, donk, sega tipik ti'nn preske disparet, li pa ti ariv a mwa, li pa ti ariv a bann zenn dan mo laz. Se pou sa ki kan mo'nn zwenn lasosiasion Abaim dan bann lane 89, mo'nn zwenn ravann, ki zame mo pa ti'nn trouve, ki zame mo pa ti'nn tande. Kan mo'nn zwenn ravann, sete enn imans dekouvert. Mo finn dekouver enn kiltir ek enn zistwar ki ti'nn kasiet. Anfet, avan mo vini, ti'nn koumans fer lamizik dan lasosiasion ki sa lepok la ti apel l'Association pour le bien-être des aveugles de l'île Maurice. Ti ena boukou kamarad aveg. E kan nou servi lamizik, kan nou fer premie album, depi premie album, bann kamarad ki seve inn koumans blan-blan kouma mwa pou rapel, an 1992, sa album la ti apel Enn lot sezon, li ti an kaset. Ti ena enn sega tipik ladan. E tou album ki'nn vini apre, group Abaye inn toultan met enn sega tipik dan bann album, malgre ki li ti'nn disparet. Alor se koumsa ki mo'nn rankontre sega tipik, ki mo'nn koumans konn zistwar tipik, ki mo'nn kontan sega tipik. Apre, ale, ale, mo'nn dekouver osi, li pa zis enn lamizik, li boukou, boukou plis ki sa. Li kiksoz ki bizin valorize, li enn patrimwann, pa zis Moris, li enn patrimwann mondial. Alor, ariv an 2012, Abaye dir, bon, nou met enn sante sega tipik par album, me li pa sifi. Nou bizin fer enn album avek enn lidantite sega tipik net, depi koumansman ziska lafin. Nou gagn sans zwenn Philippe Demanié, ki sirman zot kone, enn gran, gran inzenier ki fer recording live. E Philippe Demanié aksepte pou anrezistre enn album sega tipik an kondision live. Savedir pa dan studio. Nou anrezistre sa dan semenn fer, dan Barkly, dan fin fon Barkly, dan lafore laba. Alor nou anrezistre sa album la an 2012, e se n'est qu'en 2014 ki li sorti. Parski inn pran nou 2 an pou fer so maket, pou konstrir sa liv la, pou fer li vinn enn lobze presie. Nou fer li enn collector e nou fer li enn version sinp. Kifer nou fer enn album sega tipik? Parski sega tipik pa vande sa. Parski pa pase lor radio sa. Parski bien tigit lagazet ki koz li. Me se parski nou krwar ladan. Parski nou konvinki ki sega tipik, parey kouma langaz kreol, bizin reabilite, bizin servi, parski li rann nou pli for. Parski li komin, parski li nou lidantite Moris, Repiblik Moris, nou lidantite osi kontinan Lafrik, ek nou lidantite India Oseanik. Me kan nou fer album la, nou pa le krwar dimoun koumans aste. Parski nou fer enn zoli zafer, parski nou explike. E se pou sa osi ki mo kontan zot inn vini zordi, parski nou pe reexplike, parski nou bizin kominik lor la, pou ki zot, a zot tour, zot kapav inform zot bann lekter, zot bann telespektater, e fer piblik morisien, fer lemond antie kone ki ete sa sega tipik la. Li nou devwar nou tou, parski sega tipik li patrimwann nou tou isi. Dan la psikopedagozi, ena enn fenomenn dan lexistans imin ki interesan, terib pou etidie. Sak fwa, anfet, ena enn fami kot ena trwa zanfan, zanfan ki dan milie la, obzektivman, li gagn problem. Ena boukou letid ki'nn fer lor la. Me mo pe servi sa analozi la parski Nom Mwa Sega Tipik, li retrouv li inpe dan sa sitiasion la, parski li fer parti enn trilozi. Premie ki ti sorti, sete Lamela Kone, gran travay ki nou'nn fer lor dokimantasion linstriman ravann limem, enn dokimanter avek enn sersez amerikenn, Diana Hayes, ki ti'nn vinn Moris, ki ti'nn etidie ravann, ki'nn aprann zwe ravann, avek ki nou'nn fer enn fim dan bwa, ziska dan bwa, nou'nn al koup dibwa lakol, inn fer plans avek James, e lerla inn fabrik enn ravann, tourne dan later, ek lapo kabri, manier ti pe trete dan lepok lontan, tousala, nou'nn fer sa. E ti enn zafer extraordiner, parski, bon, Lame la kone, li reelman met lanfaz lor valorizasion enn savwar ki extraordiner, enn savwar ki, anfet, kan nou etidie li dan so perspektiv antropolozik, nou trouve a kel pwin sa kalite kiksoz la inn tini dimoun, inn permet dimoun sirviv, e pa zis sirviv, devlope osi. Alor, nou ti mari kontan sa proze la, me bien, bien vit, etan done ki nou ti ena li kouma trilozi, nou dir, be, nou bizin ena sa album sega tipik la. Zis sega tipik. E enn album ki fer par enn kreativite, abe, an premie, parski ena boukou kiksoz ki ti'nn deza kree avan, ena bann sante tradisionel, nou kapav dir patrimwann sega tipik, me kiksoz kot nou amenn li dan latelie lamizik, bann lide vini atraver zisteman lapor nou lekol ravann, bann diferan ritm ki nou'nn aprann, nou bann vizit ki nou'nn fer Rodrig, Sesel, avek tou sa bann diferan manier zwe la, be nou'nn dir ki nou'nn pare, nou ena enn materio pou nou kapav fer sa album la, e nou'nn fer li dan enn fason extraordiner, parski la osi nou'nn demontre a kel pwin transmision li posib, li ankor posib, li viab, e li ti enn zoli, zoli lexperyans. Marouzia inn koz lor proses la inpe. Me lerla nou'nn bizin fer sa trwaziem eleman dan trilozi la, savedir nou liv, lerla seki vinn ant la touzour enn tigit problem, donk nou pa donn li sifizaman latansion. Li pa'nn gagn lamour, lafeksion kouma nou ti kontan li gagne. E enn moman, nou dir non, nou bizin fer seki nou apel dan lapsikoterapi enn reparasion. So, dir seki nou pe fer la, nou pe fer inpe enn reparasion avek nou liv Nom Mwa Sega Tipik. Mo dir de ti mo lor sa tit la, parski sak fwa nou fer bann louvraz, abe, nou diskit boukou, nou koze, nou diskite, e nou'nn arive lor sa, kouma dir, dakor lor sa tit Nom Mwa Sega Tipik la, parski dan sega tipik, ena enn dimansion revandikater ladan. Kouma dir, enn lot manier nou ti kapav met li, se Mo apel sega tipik. Non? Me nou, nou'nn swazir pou pa met Mo apel sega tipik, Nom Mwa Sega Tipik. Parski kan nou pe zwe ravann, kan bann dimoun pratik sega tipik, zot fer li avek enn dignite extraordiner. E se sa ki formidab. Akoz samem nou dir li dan enn manier inpe revandikater, ena dimoun pou apel li vantar, me pa fer nanye, pa fer nanye, nou bizin vantar, parski ki ete vantar, nou ena enn fierte, nou kontan, li nou, li fer parti noumem, right? Donk, nou'nn kontan, lerla nou dir, be apel nou sega tipik. Nom Mwa Sega Tipik. dan Sega Tipik, kan nou pou etidie bann sertin morso tradisionel, nou ena dan lexpresion kreol, par exanp, dir, pou nom to nom dan sega. Wi, sa, ala inpe kot nou inspir nou pou gagn bann tit ki sorti depi patrimwann, me ki anfet nou aktialize. Donk, seki inportan pou nou dan sa premie ti bout la, setadir, ena tout enn filozofi deryer lakreasion, larekreasion, kouma dir, bann travay ki nou fer dan Abaim. E sa ena a vwar avek enn lidantite ki, anfet, nou revandike kouma enn drwa. Nou revandike, kouma dir, enn zafer ki nou osi asime. Parski fode pa nou bliye ki sega tipik, pandan boukou letan, li finn stigmatize, li finn marzinalize, li pa'nn gagn rekonesans e li bizin tini par limem. Se tou sa parti de reparasion ki nou pe amene ladan. Donk sa lexpresion kiltirel la, depi lepok kot finn ena kareman zenosid kiltirel, zenosid lingwistik avek lesklavaz, nou bizin zordi ase rekonesan e mem bien rekonesan pou rol ek plas ki sa form lexpresion la finn ena. Zordi, kreol inn rant dan lekol ziska grad 10, 11 la. Enn gran lavanse sa. Me selman, pou ki sa langaz la vinn enn langaz? Akoz li ti dan form oral pou laplipar letan de so lexistans, li ti bizin enn veikil pou sarye li. E sa veikil la, li ti ki ete anfet? Li ti sega. Ziska zordi, si ou pran kantite sega ki'nn ekrir dan langaz kreol, ki mem pa inn ekrir, ki'nn invante dan langaz kreol, parski, kone, laplipar bann dimoun ki'nn konpoz bann sante, se te pa bann dimoun ki ti letre. Right? Me sa materio la, li'nn reste kifer? Parski li dan loralite, li'nn transmet de zenerasion an zenerasion. Donk se akoz sa ki nou bizin redevab a lamizik sega tipik, parski li'nn permet langaz kreol tini, devlope.